Soifua manuia lenei foi aso. Alo mai o le faaopoopoga o Tala i o Vai Fanua lau Samoa Entertainment TV mai Apia. O le a fai Kilisimasi ma tausaga fou ai lava i le lotoa o le falepuipui i Tanumalala le tama ia Samuelu Leau. Ina ua uma ane le folasaga a ana loia mo le isi toalima o le latou itu tetee, ua tolo atu ai nei le faaiuga a le Afioga i le Faamasino Talasa Atoa Saaga mo le isi 2 masina. O le aso 2 o Fepuali 2026, ua tuu i ai le faaiuga e iloa ai pe faamaonia moliaga o lo o teena malosi e le toaono, e aofia ai Samuelu Leau, Sivai Kepi, Lisa Schmidt, Lio Faataumalama, Fepuleai Sua ma le Susuga i le Laaulialemalietoa. O moliaga e pei ona finauina i le vaiaso nei e ala i folasaga mulimuli a loia. E manatu le loia ia Taimalelagi Leinafo mai le itu a leoleo e tatau ona faamaonia, peitai, o le leai o ni molimau mautū a le itu a leoleo e faamaonia ai a latou finau e aofia ai ma le silia 20 leoleo na tutulai pei ona folasia e loia KC mai Niu Sila e toalua ma tamaitai loia Samoa Mapusua Tania Toiloa ma Miro Lui. O le lape lena pei ona o latou finau i le itu a leoleo e le i ai ni a latou mau maumaututu. O le faaiuga ua faatali ai nei mo le masina o Fepuali ae toe foi Samuelu e fai Kilisimasi i Tanumalala. O lo o faaauau lava le taulamua a le Faalapotopotoga Tumaoti o le Toomaga Moe Puapuagatia le SVSG, Samoa Victim Support Group i le faafaileleiina o soifua o fanau talavou a le atunuu e ala i lana faalapotopotoga o le SVSG Youth Group. O le faaiuga o le vaiaso talu ai lea na oo atu ai i Savaii i le isi foi latou polokalame o le talanoa e faatatau i le soifua maloloina o le mafaufau o le talavou ina ua uma atu foi lo latou sao mo talavou o Upolu i le masina talu ai o Oketopa. O lenei faalauiloa o lo o faatupe e le UNESCO ma le 17 e auga i le faapoto ai o le talavou e ola ma puipuia mai aafiaga o mea tutupu i o latou siosiomaga i lenei vaitau. Ia popoto foi talavou i auala e faasoa atu ai i o latou aiga ma nuu ia taumamao mai ai i sauaga ae o aafiaga o mafaufau. O le faatasiga lea na fai ai i Savaii e pei foi ona fai ai i Upolu, o le isi lena auala e mafai ai ona omai faatasi talavou i se nofoaga latou te faasoa ai mataupu e maua ai lagona o le galulue faatasi ia matutua ane ma avea i latou o ni taitai ae ua atamamai i auala e faanofo filemu ai tagata. Ma faafetaia ai le Peresetene Siliniulina Jang aiga, matua ma nuu i le faaavanoa ane o latou fanau mo lenei faamoemoe. E tasi lava le auga, e mo ni taitai agavaa mo se Samoa filemu, pei foi ona finau mai leoleo mo se Samoa saogalemu. E leai se faamaoniga o tuuaiga a le matai Falealili Fuimaono Maria Meredith faasaga i le faipule filifilia o lona itumalo Falealili 2 ma faaauau ai pea le tofiga Minisita o le Afioga Fuimaono Maiava Tito Asafo. O le taunuuga o le faamasinoga mai le palota tele ia Aukuso, na saunoa ai le Afioga i le Faamasino Senior Justice Nelson, e le i mafai e le itutagi ona faamaonia tuuaiga na ia avatu faasaga i le faipule, peitai, ua maua ane ai e le Faamasinoga le faamaonia o tuuaiga a le faipule faasaga i le sui na tagi i le uma ane o suesuega o le tali atu a le faipule i le itutagi ma maua ai faiga faasolitulafono a le sui na tagi. I vaega o le faaiuga a le Faamasino e aofia ai ma le lē mafai ona toe tauvā mai i isi palota o i luma po o le 10 tausaga. O foliga foi na o le isi mataupu tau palota lea na fofogaina i le Faamasinoga le Itumalo Faasaleleaga. Faamaonia ai foi faiga faasolitulafono faasaga i le itutagi a Magele Sekati Fiaui. E le o i ai se faalavelavea o tagata lea na tofia e le Malo tausi a le FAS i le taitaiga a le Palemia sa i ai Afioga Fiame Naomi Mataafa e toe talosaga ane ai i boards a Faalapotopotoga a le Malo. Ua avatu i ai le avanoa e toe talosaga ane ai i ala o le Tulafono. E 13 avanoa o boards ua i ai nei ina ua toe faaleaogaina nofoa o le vaega na tofia i le taimi o le Malo tausi a le FAS i lalo o le vaaiga a Fiame Naomi. O avanoa o boards e aofia ai i latou na faamavae e tauva mai le palota tele ia Aukuso 2015 ma tatala ai nei avanoa mo talosaga a tagata e 21 tausaga i luga ae o latou agavaa ma faamalieina ai aiaiga e pei ona lipotia e le Talamua Media. E silia le 20 ie Samoa o le falelalaga a le Komiti o Tinā o le afioaga o Manunu i Anoamaa, lea na faalealea faataamilo i totonu o le aai i le taeao ananafi, le aso Lua 25 o Novema. O ie Samoa uma ia e mai le 20 i le 50 aga le uumi ma le lautetele e fua i le umi o le ie. O le sauniga na tamua i le sauniga lotu ma saunoa ai le Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, o le faipule lava o le itumalo o Anoamaa 1 le Afioga ia Moefaauouo Julius Ah Kui. Na ia momoli le faafetai ma le faamalo le silia le 20 see papa a Manunu i le taunuu manuia ai o le faamoemoe. Faamalo le see, faamalo le limalima, sao, sao, faalalelei. Lou faiva e lalagaina ina ia uluulu matafolau lau, lau fausa mo nei ma taeao. Sia ma ni foe faataulolo le upega lauga tai ma foti ma pele susuga e Aufulufi ma le saofaiga. Soifua manuia tafafia o tatou Komiti i le Peresetene, sui mamalu uma o le Komiti o Tinā ma Tamaitai. Soifua ma ia manuia. Faafetai. Magia o le isi ie Samoa lea na faalelea ai ua taulia, ma o le faamoemoe lava lena o Falelalaga ia faatau ma fesoasoani i le atinaeina o aiga. Molimauina le faaauau lava ona lalaga e tinā o ie laufala e pei ona vaaia i le faalelega pepe a Manunu ma tuumamaina ai le mau lea na taumafai mai ai le faigamalo a le HRPP ma lona taitai i le amata ona uunaia le lalaga o ie Samoa maoi ie vaivai ae faasee ese ie malo. Peitai, e oo mai nei, o le tele o faalavelave pei o maliu ma umusaga o lo o maualuluga lava le tulaga o ie tetele ae seasea lava ona vaaia se ie vaivai. E pei ona saunoa le faafeagaiga i le faalelega pepe a Manunu, e le faigofie le galuega, e faigata tele. O le laufala mo ie tetele ia e na o le faalala lava ia mamago ma tosi faaaoga loa. Faatusa le ie vaivai e ta, faataaiga, saka, ave tatao, aumai sae ma salu ese le tae manu, faatae puaa ma faalala, ae faapitoa foi se mea ma ai e totosi ai. A lalaga e fai ona eueu ma faafausa siu o laufala aua ne i numi. O le tele o ie o le falelalaga a Manunu, o ie tetele, o ie laufala. O le tinā ia Mesepa Sei, ua lata i le 80 tausaga o le matua e lua ana ie laufala, tai 30 aga, lea na faalele ai ananafi. Le faalelega pepele na e saasaa ai, e fia ni au ie na lalaga? E lua au ie tai 30 aga. Tai 30 aga. Manaia le tou faamoemoe. Ia fai le tala, o ai na faia fai laufala, o ai na fesoasoani iā oe i le faiga o le lauie? Ia o le fai laufala, o te alu lava au ia sa, ae, ae lalaga e lau fanau. E toalua lau fanau ma, ma le aumaitai ia matou nonofo. Le faalelega pepe a le afioaga o Manunu ma le Komiti a Tinā lea ua latou faaopoopo ai isi ie tetele e 20 mo faalavelave fai a le atunuu. Faaopoopoga na o le tautua lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ma ana tala i ou vaifanua i lenei foi aso e faasoifua ia.